Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло амыдта аппаратон ӕмбырд. Къуыримӕ конд цы рцыд ӕмӕ ма цавӕр фарстатӕм хъӕуы фылдӕр ӕргом аздахын, уый радзурдзыстӕм. Ӕнус рацыд, Дзӕуджыхъӕумӕ ввахс Ногиры хъӕу куы фӕзынд, уӕдӕй. Раздӕр йӕ бынаты уыд ӕфсӕддон полигон. Бӕрӕгбоны мадзӕлтты архайдтой ме мкусджытӕ. Дыккаг секци баст у методикӕимӕ, уый у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ амоныны фарстатӕ скъолайы. Ӕртыккаг секци та у рӕвдауӕндӕтты мадӕлон ӕвзаг амоныны фарстатимӕ баст. Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 162 азы фӕдыл ахуырады кусджыты фӕлтӕрдзинад уӕлдӕргӕнӕн институты уыд ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференци. Цӕуыл дзырдтой, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Ӕрыдоны районы сӕйраг рынчындоны туаггуыры системӕ ныртӕккӕ кусы ӕнӕкъуылымпытӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта медицинон уагдоны сӕйраг дохтыры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хаситы Илона. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм сӕйраг рынчындоны хуыцаубоны ӕхсӕвы 11 сахатыл туаггуыры системӕйы куысты фӕзынд къуылымпыдзинӕдтӕ. Системӕйы клапан не ркуыста. Пациенттӕй хъыгдӕр ничи баййӕфта. Специалисттӕ ӕвӕстиатӕй системӕ банывыл кодтой, ныртӕккӕ кусы ӕнӕкъуылымпытӕй. Дзӕбӕхгӕнӕндоны сӕйраг дохтыр ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй туаггуыры фӕстауӕрцгӕнӕн баллонтӕ дӕр рынчындоны фаг ис. Уавӕрмӕ кӕсынц лӕмбынӕг. На данный момент в стационаре Ардонской центральной больницы находится 85 пациентов, 5 из которых в отделении реанимации, 80 в отделении инфекционном. Жизни и здоровью пациентов ничего не угрожает. Оборудование работает в штатном режиме. Эпидемиологон уавӕр регионы Дзӕуджыхъӕуы Терчы былгӕроны рацарӕзт ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты бындурон цалцӕг. Аппаратон ӕмбырды архайдтой районты сӕргълӕуджытӕ дӕр. Сергей Меняйло йе ргом аздӕхта риссагдӕр фарстатӕм. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу, ууыл дзурӕг сты статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ковид-госпиталы пациентты нымӕц 19% фӕфылдӕр сты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон радон ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой хостӕй ифтонгадмӕ, Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Цӕрынӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ препараттӕ зынаргъдӕр кӕнынц. Бафтыд сыл ноль ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай проценты. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг уагдонӕн бабар кодта фарста аиуварс кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма бахахх кодта, цӕмӕй афойнадыл ӕмбӕлгӕ хостӕ лӕвӕрд цӕуой, льготӕй хуызы сӕ чи исы, уыдонӕн. Нам выделено дополнительно 189 миллионов. Основная потребность – это онкология, сахарный диабет, где как раз фиксируются перебои с обеспечением. Документацию мы уже всю подготовили. Сӕйрагдӕр Дзӕуджыхъӕуы аивдзинад, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та Терчы былгӕрон ӕмӕ Доны станцӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг горӕты администраци расиддзӕн сӕ проекты конкурс. Администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав ма куыд радзырдта, афтӕмӕй сӕйраг парчы ӕрдӕгарӕзт бӕстыхай халынц фӕткмӕ гӕсгӕ. А дыууӕ боны куыстытӕ сӕххӕст кӕнынӕн спайда кӕндзысты уӕззау техникӕйӕ. Ӕмбырды ма фӕнысан кодтой республикӕйы лифтыты хӕдзарады сног кӕныны фарста. Ныртӕккӕ ног лифтытӕ ӕвӕрынц 43 объекты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз сног кӕндзысты 100 лифты. Почему мы не можем значит, параллельно работать, вот те, которые еще не меняем, так сказать, то, что помощь нам оказали, и не, значит, и, не работаем с фондом одновременно. Замена лифтового хозяйства у них была не только по инфраструктурным кредитам. Инфраструктурные кредиты – это вот недавняя тема или инструмент для ускорения реформирования ЖКХ или модернизации системы ЖКХ. А до этого это шло все по фонду. Еще раз пересмотрите программу эту. Хорошо, хорошо есть. Еще раз пересмотрите эту программу и актуализируйте ее. Ныр цалдӕр азы цалцӕг кӕнынц Беслӕны фӕндӕгтӕ. Ацы аз куыстытӕ цӕуынц Ленины номыл уынджы. Подрядон организацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй объект ноябры срӕвдз уыдзӕн. Ныртӕккӕ та уал сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ къахтуынг цӕрджыты къуылымпы кӕнынц. Сергей Меняйло бабар кодта адӕмы хъӕстытӕм ӕмӕ курдиӕттӕм ӕргом здахын. Организовывая работы, те или иные, в частности строительные, дорожные и так далее, мы создаем неудобства для жителей. И в информационном поле это должно быть и должно исходить от должностных лиц в том числе, как органов власти, так и подрядчиков. Ну, заедьте даже вот в аэропорт. Да, перерыли, да, работают. Огромный стенд. Уважаемые пассажиры и так далее, приносим извинения за временные неудобства и все остальное. К людям, которые живут у нас в республике, надо относиться с уважением. Ӕмбырды архайджытӕ ма дзырдтой фидӕн азмӕ бюджеты пъланыл. Сергей Меняйло куыд зӕгъы, афтӕмӕй бюджет хъуамӕ уа бирӕвӕрсыг ӕмӕ раст дихгонд ӕрцӕуа. Уый тыххӕй пълан нысангӕнгӕ хъуамӕ архайой республикӕйы районты сӕргълӕуджытӕ дӕр. Ахӕм хуызы бюджеты фӕрӕзтӕ структурӕтыл, куыд ӕмбӕлы, афтӕ уӕрст ӕрцӕудзысты. Фарстатӕ бынаты аиварс кӕныны тыххӕй регионы разамонӕг кусӕг балцы цӕудзӕн республикӕйы районтӕм. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Плиты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ ӕмӕ дезинфекци кӕнынӕн гӕрзтӕ. Уыдон сты ӕнӕмӕнг ӕххӕстгӕнгӕ домӕнтӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ транспорты. Специалисттӕ ӕппынӕдзух аразынц рейдтӕ базарадон бынӕтты, дуканиты ӕмӕ хӕрӕндӕтты. Ацы хатт Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕйы кусджытӕ уыдысты Кировы районы. Рейды хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дуканимӕ ӕрбахизӕны дезинфекцигӕнӕн гӕрзтӕ. Ӕппӕт кусджытӕ дӕр сты маскӕты. Санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц ӕлхӕнджытӕ дӕр. Адӕм цӕуынц маскӕты, сӕхи маскӕты. Махмӕ ис, мӕнӕ куы рбахизай, уӕд федтат, ис нӕм маскӕтӕ, дезраствортӕ ӕмӕ алы бон дыууӕ бон ӕртӕ хатты кусӕм уыцы дезинфекцийы средствӕтыл ӕмӕ куыд хуыздӕр у, афтӕ сӕ хъахъхъӕнӕм, нӕ покупательты дӕр, нӕ кусджыты дӕр. Маскӕтӕ ӕрмкъухтӕ ӕмӕ метр ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц социалон дистанци. Уыдон сты ӕнӕмӕнг домӕнтӕ. Ӕххӕст кӕнынц Елхоты афтекы дӕр. Кусджытӕн ӕрвылбон сбарынц сӕ буары тӕвд. Бӕрӕггӕнӕнтӕ бахӕссынц сӕрмагонд журналмӕ. Алцыдӕр хӕст кӕнынц тынг хорз, чызджытӕ дӕр, ӕрбацӕугӕ адӕм дӕр. Райсомы чызджытӕ куы рбацӕуынц, уӕд райдайынц воздух сыгъдӕг кӕнынӕй. Ис нӕм антибактериалон аэрозольтӕ. Стӕй нӕм ис журнал, чызджытӕн ис сӕхи маскӕтӕ, сӕхи дезсредствотӕ дӕр сӕм ис ӕмӕ райсомӕй куы рбацӕуынц, уӕд сӕ температурӕ сбарынц ӕмӕ журнал ныффыссынц. Уый ӕххӕст кӕнынц алы бон дӕр, стӕй фӕстӕ сӕ куыстмӕ куы рахизынц адӕммӕ уже, уӕд маскӕтӕ сеуыл скӕнынц. Радон рейды рӕстӕг Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ хъӕуы администрацийы кусджытимӕ иумӕ сбӕрӕг кодтой цалдӕр уагхӕлды. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг иуварсгонд ӕрцӕудзысты. Рабӕрӕг дзы кодтам гыццыл замечанитӕ, кӕмӕ журнал нӕ уыди, кӕмӕ ведра нӕ уыди стыр магазинты. Мӕ уыдоны уыцы нарушенитӕ сын загътам ӕмӕ сӕ устранить скӕндзысты. Профилактикон рейдтӕ Елхотты аразынц къуыри цалдӕр хатты. Специалисттӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, санитарон ӕмӕ эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ кӕй ис хи бахъахъхъӕнын коронавирусӕй. Хуастауты Алинӕ, Калоты Дзерассӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ногиры хъӕуӕн хъӕздыг истори ис. Хъӕуӕй рацыд бирӕ зындгонд адӕм. Уыдон канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы кад дӕр бӕрзонд хӕссынц. Ӕрӕджы хъӕу сбӕрӕг кодта йӕ 100 азы юбилей. Дзӕуджыхъӕумӕ ӕввахс ивгъуыд ӕнусы дыууын фыццӕгӕм азы ӕрбынат кодта Ногир. Уӕд дзы цалдӕр хӕдзары йеддӕмӕ нӕ уыд, ныртӕккӕ та нымад у нӕ республикӕйы стырдӕр хъӕутӕй иуыл. Йӕ уынгтӕ та сты ӕппӕты даргъдӕр. Куыд сбӕрӕг кодта Ногир йӕ 100 азы юбилей, уымӕн ӕвдисӕн разынд не сфӕлдыстадон къорд. Ногиры цӕрджытӕ кадджын уавӕры бӕрӕг кӕнынц сӕ хъӕуы юбилей. Бӕрӕгбоны мадзӕлтты райдиан хъӕуы бындурвӕрджытӕн байгом кодтой цыртдзӕвӕн. Исторический момент, друзья! Ну, ацы памятник сарӕзтой мӕнӕ Ногирыл 100 азы схӕст уый ӕнус у ахӕм датӕмӕ. Ӕлборты Тамерланмӕ фӕдзырдтам ӕмӕ ахӕм памятник саразӕм иумӕ. Ногиры фыццаг ӕвгъд адӕм ардӕм чи рывыгъди, уыцы мин 1921 азы мӕнӕ хабӕрттӕ цыди, 18-20 азмӕ. Уыцы хабӕртты фӕдыл ардӕм чи рвыгъди, ам чи рцарди, фыццаг цӕрджытӕ уыдон номыл конд уыцы памятник. Юбилей сӕмбырд кодта канд бынӕттон нӕ, фӕлӕ ардыгӕй рацӕугӕ адӕмы. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы алы районтӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы алы къуымтӕй. Саккаг кодтой Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Радуюсь тому, что я попал на празднование столетия родного моего села. И где бы ни был, где бы я ни находился, я всегда говорю с уважением и с гордостью, что я родился в селе Нинагир. Потому что это село, где было заложено во мне какое-то отношение к труду, к учебе. И был пример старшего поколения, у которых мы учились отношение к жизни, отношение к людям и тому делу, которому мы посвятили дальше себя. Дыккаг хатт ӕрбацыдыстӕм Ногирмӕ, ӕрбахуыдта нӕ уӕ районы сӕргълӕууӕг. Ӕрбацӕут ӕмӕ, дам, махимӕ бацин кӕнут нӕ бӕрӕгбоныл. Сунтарский районы цӕрджыты номӕй, Якутты номӕй арфӕ кӕнын Ногиры цӕрджытӕн йӕ равзӕрды ӕнусы фӕдыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ къухы бафтӕнт. Рагон къамтӕм кӕсгӕйӕ ис афӕлгӕсӕн Ногиры историйыл. Культурӕйы галуаны бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд равдыст. Ам фенӕн ис националон уӕлӕдарӕс, хӕцӕнгарз ӕмӕ юбилеймӕ цӕттӕгонд скъоладзауты куыстытӕ. Ӕз ацы хъӕуы райгуырдтӕн, ацы хъӕуы схъомыл дӕн, ацы хъӕуы скъола фӕдӕн. Мӕ фыд дӕр ам райгуырдис. Мӕ фыды фыд та узӕр цыди ардӕм Сыбайӕ, Южный Осетия. Уырдыгӕй рацыдысты ӕмӕ 21 азы ам ӕрбынат кодтой. Мӕ ног Ир дӕр уый тыххӕй схуыдтой, Ногир. Ногир бирӕ сгуыхт адӕм схъомыл кодта. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй хосы рӕсугъддзинад уыдоныл ма баззайа, фӕлӕ ма дзы сгуыхт адӕм куыд уа, уый мӕ тынг фӕнды. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕны цӕрджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой концерт ӕмӕ фейерверкӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Брытъиаты Феликс, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсемӕ Алжиры хсӕн ӕппӕтадӕмон фыццаг иумӕйаг ахуыртӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Цыдысты Хуссар ӕфсӕддон зылды полигоны Тарскӕйы. Алжиры националон адӕмон ӕфсады службӕгӕнджытӕн фадат фӕци республикӕйы культурӕмӕ традицитимӕ базонгӕ уӕвын. Бӕхты театр Нарты сӕрмагондӕй фӕсарӕйнаг уазджытӕн бацӕттӕ кодта хъӕздыг программӕ. Ӕфсӕддонтӕ цымыдисӕй кастысты, манежы цы архайд цыд, уымӕ. Тынг хорз хъуыддаг у, ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы культурӕ кӕй бахъахъхъӕдтат, уый. Фыццаг ӕмӕ Дыккаг дунеон хӕсты цаутӕ уӕззауӕй банкъардтат. Йӕ истори цы паддзахад ферох кӕна, уымӕн фидӕн дӕр нӕ уыдзӕн. Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 162 азы фӕдыл Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн институты уыд ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференци. Ныхас дзы цыд нырыккон национ ахуырады бастдзинадыл Къостаимӕ. Конференци у ӕрвылазон. Ахуыргӕндтӕ дзы кӕрӕдзиимӕ сӕ фӕлтӕрддзинадыл ныхас кӕнынц. Архайджыты нымӕц у сӕдӕмӕ ввахс. Се хсӕн Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ, уыимӕ наукон кусджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Конференци арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны ахуырадмӕ наукӕйы министрады ӕмӕ ахуырады кусджыты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн институты хъӕппӕрисӕй. Йӕ куыст у секцитӕм гӕсгӕ, сты ӕртӕ. Секцитӕ иууылдӕр арӕзт сты Къостайы сфӕлдыстадимӕ баст раныхӕстимӕ. Фыццаг секци кусдзӕни ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон литературӕйӕ, ома теори Къостайы уацмыстӕм критикон цӕстӕй каст кӕм цӕуы, Эриосы фарстаты фӕдыл. Дыккаг секци баст у методикӕимӕ, уый у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ амоныны фарстатӕ скъолайы. Ӕртыккаг секци та у рӕвдауӕндӕтты мадӕлон ӕвзаг амоныны фарстатимӕ баст, бӕлвырддӕр та Къостайы уацмыстӕ рӕвдауӕндӕтты куыд ахуыр кӕнынц, уыимӕ. Конференцийы дзырдтой Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстадмӕ цардвӕндаджы тыххӕй. Уымӕй уӕлдай, йӕ цард канд сфӕлдыстадон куыстыл кӕй не нцад, фӕлӕ кӕй уыд ӕхсӕнадон архайӕг дӕр. Филологон наукӕты кандидат Хъуыссӕты Зӕлинӕ та раныхас кодта Къостайы драматургон курдиатимӕ сфӕлдыстадыл. Раиртӕстон драматургон сфӕлдыстад, Къостайы драматургон сфӕлдыстад, уымӕн ӕмӕ йӕм фаг каст нӕ уыди ахуыргӕндты куыстыты ӕмӕ уыцы иртӕстыты фӕрцы ноджы лӕмбынӕгдӕр мах бамбӕрстам Къостайы удварны хӕзнатӕ, йе сфӕлдыстады фӕзилӕнтӕ ӕмӕ уый у уӕлдай ӕхсызгон. Открываем Россию заново всей семьей, зӕгъгӕ, регионалон фестивалы фӕлгӕты Уӕрӕсейы фондз регионы минӕвӕрттӕн фадат фӕзынд кӕрӕдзимӕ уазӕгуаты цӕуын. Ахӕм хуызы зонгӕ кӕнынц нӕ бӕстӕйы алӕмӕты ӕрдз, хъӕздыг культурӕ ӕмӕ историимӕ. Цӕмӕй сцымыдис кодта Ирыстон сӕ уазджыты, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гӕззаты Зӕринӕ. Бинонтимӕ иумӕ историйы ӕрфытӕ басгарын. Этнокультурон музей Цӕллагты фыдӕлтыккон мӕсгуытӕ та ногӕй сӕхимӕ ӕрбалвӕстой нӕ республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ уазджыты. Регионты хсӕн фестиваль «Открываем Россию заново всей семьей» фӕлгӕты йӕ архайджытӕ зонгӕ кӕнынц Уӕрӕсейы регионты ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм цымыдисаг ӕрдз, хъӕздыг культурӕ ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтимӕ. Проект саразыны хъӕппӕрис разынд Уӕрӕсейы географион ӕхсӕнадмӕ, ӕххӕстдӕр ӕй кӕнынц уыдон. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ проект ӕрбангом кодта Уӕрӕсейы фондз горӕтӕй архайджыты, Екатеринбург, Уфа, Томск, Краснодар ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Я поздравляю Русское географическое общество с тем, что наконец фестиваль добрался до гостеприимной Осетии. Нам есть что показать. На Кавказе гость всегда был не просто гость, все самое лучшее было для гостей. Я надеюсь, что Осетия станет достойным продолжателем того, чтобы все наши гости, всей семьей могли увидеть все красоты нашего края. Ам хӕхты хъӕбысы иу километры бӕрц бӕрзӕнды этнолагеры цур ӕрбынат кодта Зилахары фӕз. Уазджытӕ ӕмӕ фестивалы архайджыты бон дзы уыд равдисын сӕ арӕхстдзинад куыд мас-рестлингӕй, афтӕ фат ӕмӕ ӕрдын ӕхсынӕй. Уазджыты бӕлвырд зонгӕ кодтой Ирыстоны культурӕимӕ, уӕдӕ сӕ ирон чъиритӕ бас ӕмӕ дзыккайӕ дӕр хорз федтой. Тынг уазӕгуарзон адӕм, алцыдӕр нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Бынӕттон культурӕимӕ зонгӕ кӕнӕм, уӕдӕ хӕрзад ӕмӕ адджын хӕринӕгтӕй дӕр акомдзаг кодтам. Цӕгат Кавказы федералон зылд фестивалы ирдӕй равдисын бахӕс кодтой Цӕгат Ирыстонӕн. Цӕллагты этнокультурон музейы комплексӕн йӕ хӕзнадоны бирӕ диссӕгтӕ ис фенӕн, фӕлӕ сты Ирыстоны культурӕйы хъӕздыгдзинӕдтӕн сӕ кӕцыдӕр хай. Равзӕрстам Цӕллагты фыдӕлтыккон мӕсыг, уымӕн ӕмӕ ацы бынаты ирдӕй ӕвдыст цӕуы ирон адӕм сӕ культурӕ ӕмӕ историйыл куыд ӕнувыд сты, уый. Ӕрымысӕггаг истори нӕу, нӕ уазджыты зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Схуызджын ӕй кодтам ма ноджы тематикон бынӕттӕй дӕр. Фестивалы дыккаг бон Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы уазджытӕн сарӕзтой сӕрмагонд равдыстытӕ, интерактивон фӕзуӕттӕ. Ам бинонтӕн сӕ бон уыд баулӕфын. Кванториум бацӕттӕ кодта гом уроктӕ IT-технологитӕй ӕмӕ робототехникӕйӕ. Фӕнысан ма кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Уӕрӕсейы географион ӕхсӕнады регионалон хайад ӕрбынӕттон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты географи ӕмӕ геоэкологийы факультеты. Дыккаг бон бӕрӕг кӕнӕм фестиваль парчы. Ам сты нӕ республикӕйы уазджытӕ, фестивалы архайджытӕ. Диссаджы боныхъӕд. Ахӕм боны нӕмӕнг хъӕуы тезгъо кӕнын, зонгӕ кӕнын нӕ горӕты зынгӕ бынӕттимӕ. Уый хыгъды нӕ сывӕллӕтты аивад дӕр фенын. Сӕйраг нысан базонгӕ кӕнын нӕ горӕты ӕгъдау ӕмӕ культурӕимӕ, адӕмы ӕргом раздахын туризмы къабазмӕ. Ахсджиаг у ацы мадзал бинонтӕн кӕй у арӕзт ӕмӕ сывӕллӕтты бон кӕй у географи хуыздӕр базонын, уый. Фестивалы сӕйраг нысан у ӕнӕхъӕн бинонтӕй нӕ бӕстӕйы цымыдисаг бынӕттӕм балц кӕнын, зӕрдӕты гуырын кӕнын уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ацы цымыдисаг зонадон проекты архайджытӕн гӕнӕн фӕци нӕ горӕтимӕ базонгӕ уӕвын, алӕмӕты ӕрдз хи цӕстӕй фенын, хъӕздыг истори ӕмӕ культурӕйӕн ӕвдисӕн суӕвын, уыимӕ Уӕрӕсейы регионты ӕнтыстдзинӕдтыл бацин кӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Галачиты Тимур, Козаты Зауыр, Будайты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ. Олимпаг ӕмӕ паралимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ, бизнесмен Дзиуаты Алыксандры номӕй райстой сӕрмагонд сертификаттӕ. Амалхъом адӕймаг спортсменты ӕнтыстдзинӕдтӕн аргъ скодта. Ӕхцайы сертификаттӕ фӕйнӕ 3 милуан сомы райстой фыццаг бынаты хицӕуттӕ, 2 милуаны дыккаг ӕмӕ фӕйнӕ милуан сомы ӕртыккаг бынат чи бацахста, уыдон. Сертификаттӕ ирыстойнаг спортсментӕ райстой Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Кочиты Сосланы къухӕй. Для нас это в первую очередь внимание и жест того, что нас ценят, помнят о нас, и мы важны для республики. Еще одна сторона этого поощрения, то, что маленькое поколение, подрастающее поколение смотрит на эти поощрения, и в какой-то мере для них это может быть каким-то стимулом стремиться к таким же результатам и заниматься спортом, здоровым образом жизни. Александр Михайлович является уроженцем Северной Осетии, обращает пристальное внимание также на спортсменов нашей республики. И от себя лично он хотел поблагодарить ребят за большой вклад на самом деле в развитие, за то, что республику прославляют, за то, что знают не только в Северной Осетии, в России, а также по всему миру. Такое поощрение – это как стимул работать усерднее, упорнее. Это стимул для наших будущих спортсменов, чемпионов, нашей молодежи спортивной. Студентон фестивалы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ацыд интеллектуалон хъазт Brain Battle. Проект сӕххӕст кодтой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн сӕрмагонд конкурсы кӕй фӕуӕлахиз сты студенттӕ, уый руаджы. Университеты студенттӕй уӕлдай интеллектуалон конкурсы ерыс кодтой Цӕгат Ирыстоны иннӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 45 командӕйы 300 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕвзарӕн къӕпхӕн уал цӕудзӕн ӕртӕ боны, хуыздӕртӕ тох кӕндзысты уый фӕстӕ финалы сӕйраг призыл. Казалось, что интересно. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй мадзал фӕсивӕды зӕрдӕмӕ фӕцыд, цымыдисаг сӕм фӕкаст, ууыл дзурӕг у йӕ архайджыты нымӕц ӕртӕсӕдӕ адӕймаджы. Ахсджиаг у ӕрыгон адӕм ӕрмӕст фенынмӕ кӕй не рбацыдысты, фӕлӕ ма сӕ бацархайын кӕй фӕнды, уый дӕр. Фӕрстытӕ сты бирӕвӕрсыг, алы къабазыл дӕр аххӕссыдысты. Конкурсы архайджытӕ семӕ рагагъоммӕ зонгӕ не сты. Ӕрбацыдысты ӕмӕ сӕ фӕнды интеллектуалон хъазты бацархайын. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Дзылыхты Арсен сси «Куда привозят мечты» хъазты уӕлахиздзау. Рамбылдта ног хӕдтулгӕ Hyundai Грета. Машинӕйы дӕгъӕлтӕ райста бӕгӕныфыцӕн компани «Бавария»-йы генералон директор Битарты Зелимханы къухӕй. Уыимӕ ма финалы 19 архайӕгӕн байуӕрстой алыгъуызон лӕвӕрттӕ. Нӕ республикӕйы уӕлдай ма уыцы хъазты архайдтой Цӕгат Кавказы регионтӕй минӕвӕрттӕ. Акцийы домӕнтӕм гӕсгӕ Тбаудоны ӕлхӕнджыты цалдӕр мӕймӕ сӕмбырд кӕнын хъуыд доны ӕвгты сӕрты сӕртӕ балтимӕ. Уыдон ивтой алыгъуызон купонтӕ ӕмӕ лӕвӕрттыл. Кӕронбӕттӕны сбӕрӕг кодтой дыууын адӕймаджы. Се хсӕн дӕр ацыд хӕлттӕппарӕн хъазт. Йӕ сӕйраг лӕвар хӕдтулгӕ. За нами находится гора Тбау. Собственно, это гора, где берет свое начало наша водичка. И очень символично все у нас здесь. Конкурс в этот раз у нас принял такой межрегиональный статус. Мы участниками являлись не только жители республики, но и соседних регионов. Люди собирали крышки, собирали баллы, получали промежуточные призы в пунктах выдачи купонов. Ну, наверное, около 4000 купонов. Мы, конечно, ожидали, что будет такой эффект, но наши ожидания превзошли себя. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штелф ТВ нӕ ног фембӕлдмӕ.